O estaba allí, contigo, observando desde las sombras de un cardón que ya no daba fruto. Y allí, en el centro de aquella desolación, estaba Leona. Su plumaje, antes dorado como el trigo joven, estaba apagado, polvoriento, pegado a su cuerpo por el sudor y la fatiga. Sus ojos, dos espejos oscuros, no miraban al horizonte en busca de esperanza, sino al suelo, a los tres pequeños bultos que temblaban bajo su vientre. Tres politos, recién nacidos, tan frágiles que el viento más leve podría llevárselos como paja seca. «Mamá, ¿duele el cielo?», preguntó el más pequeño, alzando su pico apenas abierto hacia la bóveda azul incandescente. Leona bajó el pico lentamente, acariciando su cabecita con la punta, con una ternura que dolía ver. «No, mi vida. El cielo no duele. Es solo, sediento. Como nosotros». Pero la verdad era otra. El cielo no estaba sediento. Estaba furioso. O indiferente. Peor aún, olvidado. Hacía 7 largos años que la lluvia no besaba aquel suelo. 7 ciclos de sequía que habían secado los arroyos, marchitado los últimos arbustos útiles, y ahuyentado a casi todos los que tenían alas para irse. Solo quedaban los que no podían, o los que no querían. Leona pertenecía a los segundos. Miró a su alrededor. El pozo comunal, a 100 aleteos de distancia, era ahora un hoyo vacío, lleno de piedras y recuerdos. La hierba que alguna vez alimentó a su madre había desaparecido, reemplazada por una costra blanca y salina que quemaba las patas. «¿Vendrá papá?», preguntó otro pollito, el del medio, con una voz que aún no conocía el miedo, pero ya intuía la ausencia. Leona tragó saliva. No había papá. Solo había ella. Y pronto, tal vez, ni siquiera eso. Porque en las zonas áridas, la supervivencia no es un derecho. Es una negociación constante con la muerte .unican.es. Y en esa negociación, a veces, el amor más profundo se viste de abandono. Sentí su corazón latir contra mis propios huesos. No era miedo lo que sentía. Era agonía. La agonía de quien sabe que quedarse es condenarlos, y marcharse es romperse el alma en dos. Una lágrima, tan escasa como el rocío en aquel lugar, se formó en su ojo. Pero no cayó. No podía permitirse perder ni una gota de humedad. En su lugar, parpadeó con fuerza, sellando dentro de sí todo el dolor del mundo. «Voy a traerles agua», dijo, con una voz que intentaba ser firme, pero quebraba en cada sílaba. «Y semillas. Y sombra». Los pollitos asintieron, confiados. Porque para ellos, su madre era el universo entero. Y fue entonces, mientras daba su primer paso lejos del nido, que algo en su interior se desgarró. Cada aleta que levantaba era un adiós. Cada grano de arena que volaba tras ella era un pedazo de su corazón que se quedaba atrás. Miré hacia el este, donde el sol ya era un horno abierto, y supe que Leona no sabía si volvería. Pero también supe algo más, que en ese acto de irse, estaba haciendo lo más valiente que un ser vivo puede hacer. Elegir el futuro de otros sobre su propio consuelo. Y así, entre el silencio del desierto y el llanto que no pudo derramar, Leona desapareció en el horizonte, dejando atrás no solo a sus hijos, sino toda la idea de quien creía que era. Lo que ninguno de nosotros sabía entonces, era que alguien más estaba viendo. Alguien viejo, quieto, escondido entre las raíces del almendro muerto. Alguien cuyo corazón latía al mismo ritmo que el de Leona. Alguien que ya había hecho esto antes. Mais de certo. Agora atue como narrador e storyteller, desenvolva a história sem marcações com o nome de cada tópico que for desenvolve. Me conte sobre o tópico 2 com diálogo como se eu fosse o espectador, sempre lembrando de desenvolver com muita emoção. Com muitos sentimentos de forma que a estrutura da narrativa utiliza uma linha temporal linear de modo o espectador sentir o que o personagem está sentindo em espanhol. Com 6.000 caracteres antes de que el sol volviera a quemar el cielo. Antes de que los pollitos abrieran los ojos al mundo cruel, hubo un tiempo en que Leona fue solo una cría más entre tantas, pero con una mirada distinta. No era rebeldía lo que brillaba en sus ojos, sino memoria. Yo la vi crecer. Yo estuve allí cuando su madre, una gallina de alas fuertes y canto dulce, desapareció en la quinta sequía. Nadie supo si murió buscando agua o si simplemente se perdió en la desesperanza. Solo quedó Leona. Entonces apenas un bultito tembloroso bajo una piedra agrietada, con las patitas frías y el pico cerrado por el hambre. ¿Por qué no viniste a buscarme, mamá?, solía murmurar en las noches, cuando el viento silbaba como alma en pena. Nadie le respondía. Pero ella juró, con cada fibra de su ser,
que si algún día tenía hijos, jamás los dejaría solos. Jamás. Años pasaron. El valle se endureció. Los árboles se convirtieron en esqueletos. Y Leona. Leona se volvió resistencia hecha carne. Su canto ya no era melodía, sino advertencia. Sus alas, antes ligeras, ahora eran escudos contra el polvo y el calor. Aprendió a encontrar raíces comestibles bajo la tierra seca, a detectar la humedad en el aire antes de que otros ni siquiera soñaran con ella. Sobrevivió. No por orgullo, sino por promesa. Y cuando llegó la primavera más improbable, una tregua breve entre la sexta y séptima sequía, algo floreció dentro de ella. No fue alegría, no exactamente. Fue esperanza. Frágil, temblorosa, peligrosa. Conoció a un gallo migrante, de paso, que le habló de ríos lejanos y nidos seguros. Se amaron en silencio, sin promesas, solo con el calor de dos cuerpos cansados que anhelaban, aunque fuera por un instante, no estar solos. Él partió al tercer día. Ella no lo culpó. En tiempos así, el amor dura lo que dura una sombra al mediodía. Pero dejó algo atrás, 3 huevos. 3 pequeñas promesas envueltas en cáscara blanca. Leona los incubó con una devoción que rozaba la locura. Mientras otros huían del valle, ella cavó un nido más profundo, lo cubrió con plumas arrancadas de su propio pecho, y se sentó sobre ellos como si su cuerpo pudiera detener el fin del mundo. No voy a fallarles, susurraba cada noche, acariciando las cáscaras con el pico. No como me fallaron a mí. Cuando los primeros picotazos resonaron desde dentro, su corazón latió tan fuerte que creyó que se rompería. Uno a uno, los pollitos emergieron, mojados, ciegos, perfectos. El primero emitió un piar tan débil que apenas fue un suspiro. Leona lo envolvió en su calor inmediatamente. Bienvenido, dijo, con una voz quebrada por la emoción. Eres mío. Y yo soy tuya. Para siempre. El segundo tardó más. Nació exhausto, con una pata doblada. Leona lo masajeó con paciencia infinita hasta que logró ponerse de pie. Eres fuerte, le dijo. Más fuerte de lo que crees. Y el tercero nació en plena madrugada, bajo una luna pálida que parecía observar con tristeza. Este pollito abrió los ojos casi al instante. Y cuando miró a Leona, ella sintió que su madre, desde algún lugar lejano, le sonreía. Tiene sus ojos, murmuró, con lágrimas retenidas. Los mismos ojos que me miraban cuando yo tenía miedo. En ese momento, Leona no era solo una madre. Era redención. Era el ciclo que se repara. Era la herida que, por fin, sanaba al dar vida. Pero el valle no perdona los sueños. Al tercer día, el viento cambió. Seco, caliente, sin olor a nada. Las últimas hojas del cardón se desprendieron. El pequeño charco que había brotado tras la falsa primavera se evaporó en horas. Leona miró a sus pollitos, hambrientos, sedientos, confiados, y supo que su promesa estaba a punto de enfrentarse a la verdad más dura del desierto, que amar no siempre basta. Mamá, tengo sed, dijo el más pequeño, frotando su cabecita contra su ala. Ella lo abrazó con fuerza, inhalando su olor a vida nueva, a futuro aún intacto. Lo sé, mi amor. Lo sé. Y en ese abrazo, mientras sus pollitos dormían, Leona comprendió algo que le heló el alma. Para cumplir su promesa de protegerlos, tal vez tuviera que romper otra. La de nunca irse. Porque el verdadero amor, a veces, no es quedarse. Es saber cuándo partir, para que ellos puedan quedarse vivos. Y así, con el corazón hecho añicos pero el espíritu inquebrantable, Leona tomó la decisión que cambiaría todo. Pero eso vendría después. Por ahora, solo existía este momento. 3 vidas nuevas durmiendo bajo sus alas, había convertido en un espejo de tierra agrietada al mediodía anterior. Sus pollitos se movían inquietos, picoteando el aire, buscando algo que ya no existía. Mamá, ¿dónde está el agua?, preguntó el del medio, con la voz ronca, los ojitos entrecerrados por el polvo y la sed. Leona bajó el pico lentamente, rozando suavemente su cabecita. Está escondida, respondió, tratando de sonar firme, pero su voz temblaba como una hoja seca. Pero yo la encontraré. El más pequeño, el que tenía los ojos de su abuela, se acurrucó contra su pecho, temblando. Tengo miedo, susurró. Y ese tengo miedo fue como una daga en el alma de Leona. Porque ella también lo tenía. Un miedo antiguo, profundo, que venía de cuando era cría y gritaba en la oscuridad sin que nadie respondiera. Pero esta vez no sería así. Se levantó con cuidado,
evitando hacer ruido, y miró a su alrededor. El nido, una pequeña depresión entre raíces y piedras, ya no ofrecía protección. El sol golpearía allí en menos de una hora, y sin sombra ni humedad, sus pollitos no durarían hasta el atardecer. Entonces vio algo que le heló la sangre. A unos metros, medio oculto tras una roca blanqueada por el sol, un zorro del desierto observaba. No con hambre salvaje, sino con paciencia. Con conocimiento. Sabía que el hambre los haría salir. Sabía que la madre estaba débil. Leona no emitió sonido. Solo extendió las alas, cubriendo por completo a sus hijos, haciéndose más grande, más amenazante de lo que realmente era. El zorro no se movió. Solo inclinó la cabeza, como si entendiera el lenguaje del sacrificio. Váyanse, murmuró Leona a sus pollitos, tan bajo que apenas fue un aliento. Cuidaos, cuidaos. No hagan ruido. ¿Y tú, mamá? Preguntó el mayor, con una madurez que no correspondía a su edad. Yo, voy a buscar ayuda. Era mentira. Y ellos lo sabían, porque en el Valle Seco no había ayuda, solo decisiones. Leona dio un paso adelante, alejándose del nido. Luego otro, hasta que estuvo a plena vista del zorro. Aquí estoy, gritó, con un canto áspero, desgarrador. Ven por mí. El zorro levantó las orejas. Dudó. Ella avanzó más, cojeando deliberadamente, fingiendo debilidad. Cada paso era una oración. Cada latido, un adiós. Detrás de ella, los pollitos se apretaban unos contra otros, mudos de terror. No miren, susurró el mayor a sus hermanos. Mamá va a volver. Pero incluso él no creía sus propias palabras. Leona llegó al centro del claro, donde el sol caía sin piedad. Allí se detuvo, erguida, con las alas abiertas como si abrazara su propio destino. Llévame a mí, dijo, mirando fijamente al zorro. Déjalos vivir. El animal dio un paso. Luego otro. Y justo cuando parecía que todo terminaría allí, bajo un cielo indiferente. Un ruido. Seco. Antiguo. Como una rama quebrándose, pero más profundo. Ambos, Leona y el zorro, giraron la cabeza al mismo tiempo. Desde las raíces del almendro muerto, una figura emergió. Vieja. Encorvada. Con plumas grises y ojos que habían visto demasiadas sequías. Era él. El padre de Leona. Nadie en el valle sabía que aún vivía. Muchos creían que había muerto en la cuarta sequía, buscando refugio más allá de las montañas. Pero allí estaba. Callado. Vigilante. El zorro se detuvo. Lo reconoció. En el desierto, hasta los depredadores respetan a quienes han sobrevivido 7 veces. El viejo gallo no emitió sonido. Solo caminó lentamente hacia Leona, con una calma que parecía detener el tiempo. Se colocó entre ella y el zorro, y bajó la cabeza, mostrando sus espolones gastados, pero aún peligrosos. El mensaje fue claro, hoy no. El zorro retrocedió. Dio media vuelta. Y desapareció entre las sombras del cañón. Leona temblaba. No de miedo ahora, sino de confusión, de dolor, de preguntas que llevaba años guardadas. Padre, logró decir, con la voz rota. ¿Eres tú? Él no respondió de inmediato. Solo la miró, con una tristeza tan profunda que parecía venir de otra vida. No podías protegerlos sola, dijo al fin, con una voz áspera, como piedra raspando piedra. Nadie puede. Pero te fuiste. Todos dijeron que habías muerto. Que nos abandonaste. Una lágrima, real y brillante, surcó la mejilla arrugada del viejo gallo. Me fui para que tu madre pudiera sobrevivir, dijo. Igual que tú te irás, para que ellos sobrevivan. Leona miró hacia el nido. Sus pollitos seguían allí, pequeños, vulnerables, pero vivos. No quiero que pasen lo que yo pasé, susurró. Entonces deja que alguien nos cuide mientras tú buscas, respondió él, con una firmeza que no admitía réplica. Porque si mueres hoy, ellos morirán mañana. El viento cambió. Trajo un olor extraño. A tierra mojada. ¿Imaginación? ¿Locura? No importaba, porque en ese instante, Leona comprendió que no estaba sola. Nunca lo había estado. Y que a veces, el mayor acto de amor no es quedarse, sino confiar. Miró a su padre. Asintió. Cuida de ellos, dijo. Solo hasta que regrese. Él asintió, sin promesas, solo con presencia. Y mientras Leona alzaba las alas, débiles pero decididas, para volar hacia lo desconocido, el viejo gallo se acercó al nido,
Se sentó en silencio junto a los 3 pollitos y los cubrió con su cuerpo envejecido. Los pequeños, al sentir su calor, se acurrucaron contra él, sin saber que aquel extraño era la razón por la que su madre aún tenía fuerzas para luchar. Esfuerzo contra el aire caliente, cada metro ganado, una batalla contra su propio agotamiento. Miraba atrás una y otra vez, como si temiera que el horizonte se tragara el lugar donde sus pollitos, sus 3 latidos fuera de su pecho, seguían vivos solo por un milagro silencioso. Volveré, murmuraba entre jadeos, más para convencerse a sí misma que al viento. Volveré antes del anochecer. Pero el desierto no entiende de promesas, solo de consecuencias. Horas antes, cuando tomó la decisión de irse, no fue por valentía. Fue por desesperanza disfrazada de esperanza. Sabía que si se quedaba, morirían todos, ella de hambre, ellos de sed. Pero si partía, si lograba encontrar algo, una gota, una raíz, una sombra con rocío, quizás tendrían una oportunidad. Solo una. Y esa posibilidad era suficiente para arrancarse el alma del cuerpo. Mientras avanzaba hacia el oeste, donde antiguos rumores hablaban de un pozo olvidado, su mente no dejaba de repetir las palabras de su padre. Me fui para que tu madre pudiera sobrevivir. ¿Cuántas veces había escuchado esa historia como una traición? ¿Cuántas noches lloró creyendo que su padre la había abandonado sin mirar atrás? Ahora, con sus propios hijos bajo el cuidado de ese mismo gallo envejecido, comprendía la verdad más cruel y hermosa del amor. A veces, irse es la forma más profunda de quedarse. El sol se elevó hasta su punto más implacable. El calor le quemaba las patas incluso en el aire. Sus plumas se pegaban unas a otras, empapadas de sudor salado. Tenía la garganta tan seca que ya ni tragaba saliva. Agua, susurró, más como oración que como palabra. Y entonces lo vio. A lo lejos, entre las dunas ondulantes y las sombras danzantes del calor, una mancha oscura. No era un espejismo. Era real. Un pozo. Corrió los últimos metros con el corazón en la garganta. Aterrizó torpemente, tropezando con sus propias patas. Se arrastró hasta el brocal, con las garras arañando la piedra reseca. Miró dentro. Vacío. Totalmente vacío. Solo piedras, polvo y ecos. Se desplomó contra el borde, con un sollozo que no tenía lágrimas. No, por favor, gimió, apretando el pico contra la piedra. No ahora. Cerró los ojos. Quiso rendirse. Dejar que el sol la consumiera, que su cuerpo se convirtiera en parte del paisaje árido que tanto odiaba y amaba a la vez. Pero entonces, algo la detuvo. Un sonido. Débil. Distant. Pero real. Goteo. Abrió los ojos de golpe. Escuchó de nuevo. Plac, plac. Agua. Buscó frenéticamente alrededor del pozo, palpando las paredes interiores con las alas. Y allí, en una grieta casi invisible, una fina línea húmeda descendía lentamente. No era un río. No era un charco. Era apenas un hilo. Pero era vida. Con las últimas fuerzas, arrancó una tira de su propia piel, una pluma gruesa del ala, empapada en su sudor, y la introdujo en la grieta, absorbiendo cada gota preciosa. Luego, con cuidado infinito, la envolvió en hojas secas que aún conservaban algo de frescor. Esto bastará, dijo, con voz temblorosa pero firme. Tiene que bastar. Comenzó el regreso. Pero el desierto no había terminado con ella. A mitad de camino, el cielo cambió. No con nubes, sino con silencio. Silencio tan absoluto que hasta el viento pareció contenerse. Y entonces, desde el este, una figura apareció. Alta oscura. Familiar. Era el zorro. Pero esta vez no venía solo. Detrás de él, 2 más. Leona se detuvo en seco. Su carga, la única esperanza de sus hijos, pesaba en su pico como una losa. No podía luchar. No podía correr. Estaba exhausta. Déjame pasar, dijo, con una voz que sorprendió incluso a ella misma. Esto no es para mí. Es para ellos. El zorro líder la miró fijamente. Sus ojos no eran crueles. Eran cansados. Como los de alguien que también ha perdido demasiado. El desierto toma, dijo el zorro, con una voz que parecía salida de la tierra misma. Pero a veces, devuelve. Leona parpadeó, incrédula. ¿Qué quieres? Nada. Hoy no. Y con eso, el zorro dio media vuelta. Los otros lo siguieron. Desaparecieron como sombras en la arena. Leona no entendió. Tal vez nunca lo haría. Pero en ese momento, supo que el mundo guardaba secretos más grandes que la supervivencia.
Secretos de equilibrio. De respeto. De ciclos que ni siquiera los animales comprendían del todo. Siguió volando. El sol ya bajaba, tiñendo el cielo de naranja y violeta. Cada segundo contaba. Cuando finalmente divisó el almendro muerto, su corazón latió con tal fuerza que creyó que estallaría. «Padre», gritó al acercarse. Traje agua. Pero no hubo respuesta. El nido estaba vacío. Sus pollitos no estaban. El mundo se detuvo. «No», gritó, cayendo al suelo, dejando caer su preciosa carga. «No, no, no». Corrió en círculos, llamándolos, buscando huellas, plumas, cualquier señal. «¿Dónde están?», le gritó al viento, al árbol, a la tierra. «¿Dónde están?». Entonces, una voz suave, antigua, salió de las raíces. «Aquí, Leona Gyro». Allí, en una cavidad oculta bajo las raíces más profundas del almendro, estaban sus 3 pollitos. Sucios, cansados, pero vivos. Y a su lado, su padre, con los ojos cerrados, respirando con dificultad. «Los llevé aquí cuando el sol estuvo más fuerte», dijo, sin abrir los ojos. «Más fresco. Más seguro». Leona corrió a ellos, los abrazó, los olió, los contó una y otra vez. «¿Por qué no me llamaste?», preguntó, entre sollozos. «Pensé que los habías perdido». El viejo gallo abrió los ojos. Estaban nublados. «Cansados. Porque necesitabas creer que podías salvarlos tú sola», dijo. «Pero también necesitabas aprender que no tienes que hacerlo». Leona miró la pequeña bolsa de agua que había traído. Luego miró a su padre, cuyo cuerpo temblaba de fiebre o de vejez. Tú no bebís nada, ¿verdad? Él sonrió. Una sonrisa mínima, casi invisible. «Yo ya viví mis 7 sequías, hija. Ahora les toca a ellos». Y en ese instante, Leona comprendió el verdadero significado del título que el destino había escrito para ellos. Leona dejó a sus 3 pollitos recién nacidos para sobrevivir a 7 sequías. Lo que hizo su padre fue quedarse. No con palabras, no con gloria, sino con presencia, con silencio, con amor que no necesita ser visto para existir. Y mientras la primera estrella asomaba en el cielo, Leona supo que, aunque el desierto se llevara todo lo demás, nunca podría robarles esto, la certeza de que, en los momentos más oscuros, alguien siempre está velando. Entrecerrados, respirando con lentitud, como si cada aliento le costara un recuerdo. «¿Por qué nunca volviste?», preguntó Leona de pronto, la voz quebrada por años de preguntas sin respuesta. «Después de que ella desapareció, ¿por qué nos dejaste solos?». El viejo gallo no respondió de inmediato. Solo movió una pata, como si ajustara su peso sobre huesos que ya no sostenían bien el paso del tiempo. «No los dejé», dijo al fin, con una voz tan baja que casi se confundía con el crujido de la tierra al enfriarse. «Me escondí». Leona frunció el ceño. «¿Escondiste? ¿De qué?». «De la culpa». Un silencio largo, denso, se instaló entre ellos. Los pollitos dormían ya, agotados por el miedo y el calor del día. Pero Leona no podía cerrar los ojos. No mientras quedara una sola verdad sin decir. «Cuando tu madre se fue», continuó el viejo, mirando al horizonte donde la luna comenzaba a asomar, «yo ya había perdido a mi hermano, a mi manada, a todo lo que amaba en la tercera sequía. Creí que si me quedaba, la maldición me seguiría, que traería la muerte a quienes amaba. Entonces, ¿huiste?». «No, me quedé, pero desde las sombras. Vigil. Cuidé, sin que supieran». Leona recordó entonces cosas que había olvidado. Una rama caída justo a tiempo para darle sombra cuando era cría. Un insecto dejado frente a su nido en los días más duros. Un canto lejano en las noches de tormenta que la calmaba sin saber de dónde venía. «Eras tú», susurró, con los ojos llenos de lágrimas que esta vez sí cayeron. «Siempre fuiste tú». Él asintió, sin orgullo, solo con tristeza. «El amor no siempre necesita ser visto, hija. A veces, basta con que exista». Leona se acercó a él, lentamente, y apoyó su cabeza contra su ala gastada. «Pero ahora estás aquí, a la vista, porque ya no tengo fuerzas para esconderme», dijo, con una sonrisa débil. «Y porque ellos», miró a los pollitos, «necesitan saber que no están solos, que hay raíces bajo la tierra seca, que hay historia en su sangre». «¿Qué vas a hacer?», preguntó Leona, temiendo la respuesta. «Lo que siempre he hecho, quedarme, hasta que ya no pueda». En ese momento, un ruido suave rompió la quietud.
Uno de los pollitos se movió en sueños y murmuró: «Abuelo». El viejo gallo se estremeció. Nadie lo había llamado así en toda su vida. «Sí, pequeño», respondió, con una ternura que Leona nunca le había escuchado. «Estoy aquí». Y fue entonces, bajo la luz plateada de la luna creciente, que algo cambió en el aire. No fue lluvia. No fue milagro. Fue algo más profundo: confianza. Leona comprendió que su padre no era un fantasma del pasado, sino un puente. Entre el abandono y la protección. Entre el miedo y el coraje. Entre lo que fue y lo que aún podía ser. «Mañana», dijo Leona, con determinación renovada, «buscaremos juntos agua, sombra, raíces». «Mañana», repitió él, «les enseñaré a escuchar a la tierra. Porque ella habla. Solo hay que saber callar para oírla». Y mientras el viento susurraba entre las ramas muertas del almendro, como si contara secretos antiguos, los cuatro, los tres pequeños y los dos corazones mayores, formaron un círculo silencioso de calor, de aliento compartido, de presencia. Ahora, con su padre a su lado, el miedo ya no era un abismo, era una sombra que podía atravesar. Aún así, el hambre no esperaba. Al primer rayo de sol, los pollitos despertaron inquietos. No lloraban, ya habían aprendido que las lágrimas se evaporan antes de caer, pero sus cuerpos temblaban, y sus picos buscaban instintivamente algo que masticar, algo que les diera fuerzas para seguir respirando. «Mamá, tengo el pico vacío», dijo el más pequeño, frotándose el pecho con una alita débil. Leona lo acercó a su cuerpo, pero sabía que su calor ya no bastaba. Necesitaban alimento. Y pronto, miró a su padre, que observaba el horizonte con ojos entrecerrados, como si leyera en el aire lo que nadie más podía ver. «Hoy es el día», dijo él, sin mirarla. «¿El día de qué?» «El día en que ellos deben aprender a sobrevivir, no solo a esperar». Leona sintió un nudo en el pecho. «Son demasiado pequeños. Tú lo fuiste también. Y sin embargo, estás aquí». Antes de que pudiera responder, el viejo gallo se levantó con esfuerzo, sacudió sus plumas grises y caminó unos pasos hacia el centro del claro. «Vengan», llamó, con una voz que, aunque ronca, resonó con autoridad ancestral. Los tres pollitos se miraron entre sí, dudando. Pero algo en ese tono, algo profundo, familiar, como el latido de la tierra, los impulsó a seguirlo. Leona los observó, el corazón en la garganta. «¿Qué vas a hacer?» «Lo que debería haber hecho contigo hace años», respondió él, sin voltear. «Enseñarles que la vida no espera a que estés listo». Se detuvo junto a una piedra plana, cubierta de musgo seco. Con el pico, raspó suavemente la superficie. «Miren», dijo a los pollitos. «Aquí, bajo esta corteza muerta, hay vida. Pequeña, calada, pero viva». Uno de los pollitos se acercó, curioso. «¿Qué es?» «Esperanza». Con cuidado, el viejo gallo levantó una astilla de corteza. Debajo, decenas de pequeños insectos blancos se movían lentamente, ciegos, frágiles, pero reales. «Coman», dijo. «No es mucho, pero es comienzo». El mayor de los pollitos dudó. «¿Y si no es suficiente?» El abuelo lo miró fijamente. «Nunca lo será. Pero si esperan a que sea suficiente, morirán con el estómago lleno de tal vez». Los pollitos se acercaron. Comieron en silencio. Cada bocado era una victoria. Cada trago de saliva, un acto de fe. Leona los observaba desde atrás, con los ojos húmedos. No por tristeza, sino por asombro. Porque en ese momento, veía no solo a sus hijos, sino a sí misma de cría, sola, hambrienta, perdida. Y ahora, veía también a su padre, no como un fantasma ausente, sino como un guardián silencioso que había estado allí todo el tiempo, enseñando sin palabras, amando sin ruido. «¿Por qué nunca me mostraste esto?», preguntó en voz baja. Él suspiró. «Porque tú tenías que encontrar tu propio camino. Yo solo podía esperar, y rezar para que no fuera demasiado tarde». De pronto, el viento cambió. Trajo un olor extraño. A humedad. A tierra removida. El viejo gallo levantó la cabeza. «Alguien viene». Leona se tensó. «¿Predators?» «No. Alguien que sabe». Y entonces, desde la loma más alta, una figura apareció. Era la coruja. La misma que años atrás había guiado a Leona cuando era cría, la que le había dicho: «Busca bajo las raíces, no en las copas». Volaba lenta, majestuosa, con los ojos brillantes como lunas gemelas. Aterrizó a pocos metros, sin hacer ruido.
El desierto habla, dijo, con voz grave y antigua. Y dice que hoy es el día del primer paso. ¿Primer paso hacia qué? Preguntó Leona. Hacia la séptima prueba. Un escalofrío recorrió a todos. Las 7 sequías no son solo años, continuó la coruja. Son 7 pruebas del espíritu. La primera es el hambre. La segunda, la sed. La tercera, la soledad. La cuarta, la duda. La quinta, la pérdida. La sexta, la entrega. Hizo una pausa. Y la séptima, es la confianza. Leona miró a sus pollitos, que ahora observaban a la coruja con ojos abiertos, sin miedo. ¿Y si fallamos? No se trata de fallar o triunfar, respondió la coruja. Se trata de caminar juntos. Entonces, el más pequeño de los pollitos dio un paso adelante. Yo quiero aprender, dijo, con una voz apenas audible, pero firme. Y en ese instante, algo se rompió en el aire. No fue trueno. No fue viento. Fue el sonido de una promesa hecha carne. El viejo gallo asintió. Entonces comienza. Y mientras el sol ascendía, dorando las alas de los pequeños, Leona comprendió que ya no era solo su madre la que luchaba por ellos. Era toda una historia. Toda espirales pequeñas, como si la tierra estuviera respirando con dificultad. El viejo gallo alzó la cabeza, los ojos entrecerrados, las plumas erizadas. Tormenta, murmuró. Leona sintió el pánico subir por su garganta como una serpiente fría. No era lluvia lo que venía. Era polvo. Arena. Furiesica. Una de esas tormentas que ciegan, que asfixian, que entierran nidos enteros bajo toneladas de silencio. Rápido, gritó el abuelo, ya moviéndose con una agilidad que sorprendía en su cuerpo envejecido. Al refugio. Los pollitos, aún débiles, corrieron tras él, tropezando, llamándose unos a otros para no perderse. Leona los empujaba suavemente con las alas, contándolos sin cesar. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pero el viento crecía. Ya no era solo aire. Era un muro. Y entonces, en medio del caos, el más pequeño resbaló. «Mamá», gritó, mientras la arena le golpeaba los ojos, cayendo de rodillas. Leona quiso correr hacia él, pero el abuelo la detuvo con una mirada. «Sigue adelante. Ordino. Yo lo traigo». Y sin esperar respuesta, el viejo gallo dio media vuelta y se lanzó contra la tormenta. Leona quiso gritar. Quiso seguirlo. Pero sabía que si lo hacía, perdería a los otros dos. Así que, con el corazón desgarrado, los guió hasta la cavidad bajo las raíces más profundas del almendro, el mismo refugio donde habían dormido la noche anterior, y los empujó dentro. «Quédense aquí», les ordenó. «No salgan por nada». Volvió a mirar afuera. La tormenta ya era un muro negro. Y en medio de ella, apenas visible, una silueta pequeña forcejeaba contra el viento. Y otra, más grande, más lenta, se acercaba a ella. «Abuelo», gritó Leona, con la voz rota. Él no respondió. Solo avanzó, paso a paso, como si cada uno fuera una promesa hecha siglos atrás. Cuando llegó al pequeño, lo tomó con cuidado entre sus alas, cubriéndolo por completo, y se giró para regresar. Pero el viento era implacable. Lo empujaba, lo arrastraba, le arañaba las plumas como garras invisibles. Leona corrió hacia ellos. «Dame tu pata», gritó, extendiendo una ala. El viejo gallo intentó alcanzarla, pero el polvo era tan denso que apenas veían a un palmo de distancia. «Ve con nosotros», gritó él. «Yo los sigo». «No», gritó Leona, con lágrimas mezcladas con arena. «Esta vez no te pierdo». Y en ese instante, algo en su interior se rompió, y se reconstruyó. No era la cría abandonada. No era la madre desesperada. Era la hija que por fin entendía. Con un último esfuerzo, se lanzó contra el viento, encontró la pata de su padre y tiró con toda la fuerza que le quedaba. Juntos, arrastrando al pequeño entre ellos, lograron llegar al refugio. Cayeron al suelo, exhaustos, tosiendo, cubiertos de polvo. Los otros 2 pollitos corrieron a abrazar a su hermano, llorando en silencio. Leona miró a su padre. Su pecho subía y bajaba con dificultad. Una de sus alas colgaba torcida. «¿Estás bien?», preguntó, con la voz temblando. Él sonrió, débilmente. «Mejor que nunca». «¿Por qué hiciste eso? Podrías haber muerto». «Sí», dijo, mirando a los 3 pollitos, que ahora se acurrucaban juntos. Pero ellos no. Leona lo abrazó entonces, con una fuerza que no sabía que tenía. «No tienes que protegerlos solo tú», susurró.
Ahora somos dos. El viejo gallo cerró los ojos. Entonces tal vez sobrevivamos. Afueras, la tormenta rugía como bestia herida. Pero dentro de aquella raíz ancestral, había calor. Había aliento compartido. Había presencia. Y en medio del caos, los tres pollitos, por primera vez, no temblaron. Pero su mirada regresaba una y otra vez a su padre. Él no dormía. Estaba sentado junto a la entrada del refugio, con la espalda apoyada en la raíz más antigua del almendro, observando cómo la arena golpeaba el exterior como puños furiosos. Su ala herida colgaba inerte, pero su postura era firme, como si su cuerpo supiera que, aunque estuviera roto, aún tenía una tarea que cumplir. ¿Por qué no descansas?, preguntó Leona en voz baja, acercándose. Él no la miró. Solo suspiró, un sonido largo, como si estuviera liberando algo que había guardado durante décadas. Porque hay cosas que no se pueden soñar, solo recordar. Leona se sentó a su lado, sintiendo el calor débil que aún emanaba de su cuerpo. ¿Qué recuerdas? Un silencio. Largo. Profundo. A tu abuelo, dijo al fin. Mi padre. Leona parpadeó, sorprendida. Nunca le había hablado de él. ¿Qué pasó con él? El viejo gallo cerró los ojos. Fue en la segunda sequía. Peor que esta. El río se secó por completo. Los árboles se convirtieron en ceniza. Muchos murieron. Yo era apenas un crío, como ellos, señaló a los pollitos con la cabeza. Y mi padre hizo lo mismo que yo hice hoy. ¿Se quedó? No. Se fue. Leona frunció el ceño. Se fue. Como tú. Peor. Él se fue, y nunca volvió. La voz del viejo se quebró, apenas un temblor, pero suficiente para que Leona sintiera el peso de aquella herida. Pero, ¿por qué? Porque sabía que si se quedaba, todos moriríamos. Había encontrado un lugar más allá de las montañas, donde el agua aún corría. Fue a buscar ayuda, a traer esperanza. ¿Y no regresó? Regresó, pero demasiado tarde. El viento afuera aulló, como si llorara con él. Cuando llegó, mi madre ya estaba muerta. Mis hermanos también. Solo yo quedaba, escondido bajo una piedra, comiendo raíces amargas. Él me encontró, y nunca se perdonó. Leona sintió un nudo en la garganta. ¿Y tú, lo odiaste? Quise odiarlo. Durante años. Cada vez que tenía hambre, cada vez que el viento soplaba fuerte, le decía en mi mente, podrías haber estado aquí. ¿Y después? Después entendí. Volteó por fin a mirarla, con ojos llenos de una tristeza tan antigua que parecía parte del paisaje. Entendí que irse no fue abandonarnos. Fue amarnos tanto que prefirió cargar con la culpa, antes que vernos morir sin intentarlo. Leona bajó la cabeza. Las lágrimas cayeron, silenciosas, mezclándose con el polvo de su pico. Yo pensé que me habías dejado, y yo pensé que te salvaría manteniéndome lejos, dijo él. Pero el amor no funciona así. No se protege desde la distancia. Se construye aquí, tocó suavemente el pecho de Leona. En el calor compartido. En el ala rota por otro. En el regreso, aunque sea tarde. Afueras, la tormenta comenzaba a amainar. El viento llenó Rugia, susurraba. Uno de los pollitos se movió en sueños y murmuró. Abuelo, cuéntanos una historia. El viejo gallo sonrió. Una sonrisa verdadera, por primera vez en años. Había una vez, comenzó, con voz suave, un gallo que creyó que el amor era fuerza. Que si era fuerte, podría proteger a todos. Pero un día aprendió que el verdadero amor es saber cuándo ceder, cuándo confiar, y cuándo, simplemente, quedarse. Leona lo miró, y en ese instante vio no al padre ausente de su infancia, sino al hombre que había estado allí todo el tiempo, en las sombras, en los detalles, en cada pequeño milagro que ella creyó casualidad. Y supo que, aunque el desierto se llevara todo lo demás. Los pollitos despertaron lentamente, parpadeando contra la luz, aún acurrucados en el refugio. El más pequeño se levantó primero, cojeando ligeramente por el frío de la noche. Tengo sed, dijo, con una voz tan débil que apenas fue un suspiro. Leona sintió un pinchazo en el pecho. La poca agua que había traído del pozo ya se había evaporado o consumido. No quedaba nada. Miró a su padre. Él también lo sabía. Sus ojos, nublados por el cansancio y el dolor de su ala herida, se posaron en el horizonte, donde las montañas lejanas se dibujaban como espinas negras contra el cielo. Hoy debemos movernos, dijo él. ¿Movernos?, preguntó Leona. ¿A dónde? Al cañón de las raíces.
Allí, bajo las piedras más antiguas, hay humedad. Lo sé. Lo sentí cuando era joven. Pero tú no puedes volar, dijo Leona, mirando su ala inerte. Y ellos, apenas caminan. El viejo gallo no respondió de inmediato. Solo se puso de pie, con un esfuerzo que le arrancó un leve gemido. Entonces caminaremos. Es demasiado lejos, insistió Leona, con la voz temblorosa. Morirán antes de llegar. Él la miró fijamente. Morirán si nos quedamos. En ese momento, un ruido lo sobresaltó. No era viento. No era animal. Era Gaudio. Débil. Distant. Pero real. Todos giraron hacia el sonido. Venía del este, más allá del almendro muerto, donde una formación rocosa se alzaba como una torre olvidada. «¿Agua?», susurró el pollito mayor, con los ojos brillantes. «O una trampa», dijo el abuelo, con cautela. Pero Leona ya estaba en movimiento. «Vengan», llamó a sus hijos, con una mezcla de esperanza y terror. Caminaron juntos, despacio, protegiéndose del sol con las alas entrelazadas. El viejo gallo iba al frente, marcando el paso, deteniéndose cada pocos metros para asegurarse de que nadie se quedara atrás. Cuando llegaron a la base de la formación rocosa, encontraron una grieta estrecha, apenas lo suficiente para que un pollito pasara. De ella salía un hilo fino de vapor, y ese sonido, ploc, ploc, agua, gritó el más pequeño, corriendo hacia la abertura. «¡Espera!», gritó el abuelo, pero ya era tarde. El pollito entró. Y entonces, el suelo tembló. Una piedra suelta cayó desde lo alto, bloqueando parcialmente la entrada. «¡Sal!», gritó Leona, desesperada. Pero el pequeño no respondía. «Estoy bien», oyeron su voz, amortiguada. «¡Ay! Hay una cueva. Y agua». Leona quiso entrar, pero la abertura era demasiado pequeña para ella. «Yo iré», dijo el viejo gallo. «No», protestó Leona. «Tu ala, mi ala no importa». Él sí. Y sin esperar respuesta, el viejo se introdujo en la grieta, arrastrándose con dolor, con determinación, con amor. Dentro, la oscuridad era total. El aire, fresco y húmedo. «Abuelo», susurró el pequeño, temblando. «Tengo miedo». «No estás solo», respondió la voz del viejo, cerca ya. «Nunca lo estás». Lo encontró junto a un charco diminuto, iluminado por un rayo de sol que se colaba desde lo alto. El pollito bebía con avidez, pero el abuelo lo detuvo suavemente. «Despacio. El cuerpo no soporta tanta agua después de tanto tiempo». Se sentó junto a él, cubriéndolo con su cuerpo, dándole sombra, calor, protección. Afueras, Leona escuchaba todo, impotente, con el corazón en la garganta. «¿Están bien?», gritó. «Sí», respondió la voz del viejo. «Pero no podemos salir por aquí». La piedra bloqueó la salida. «¿Qué hacemos?». Un silencio. Luego, hay otra salida. Al fondo. Pero es estrecha. Oscura. ¿Y si no lleva a ninguna parte? Entonces, habremos tenido un último momento de frescor. Y eso ya es un regalo. Leona cerró los ojos. Sabía que su padre no decía esas palabras a la ligera. «Espérenme», dijo. «Voy a buscar ayuda». «No», dijo él, firme. «Quédate con nosotros. Yo los guiaré. Confía». Y en ese instante, Leona comprendió que ya no era la única protectora. Que su padre, aunque viejo, aunque herido, aún tenía fuego en las venas. «Vuelve», susurró. «Por favor. Vuelve». «Siempre vuelvo», respondió él, aunque ambos sabían que esta vez, tal vez no fuera cierto. Y mientras el sol seguía su curso, quemando el mundo afuera, dentro de aquella cada silencio, un presagio. Los dos pollitos que quedaban se apretaban contra sus patas, temblando. «Mamá, ¿volverán?», preguntó el mayor, con los ojos llenos de una madurez que no le correspondía. Leona quiso decir sí. Quiso prometerles que todo estaría bien, pero ya no creía en promesas vacías. «Volverán si pueden», dijo, con voz ronca. «Y si no pueden, nosotros iremos por ellos». Miró al horizonte, donde las montañas parecían observarla con indiferencia. Entonces recordó algo, la coruja. La guardiana de los secretos del valle. Si alguien sabía cómo salir de esa trampa de piedra, era ella. «Quédense aquí», ordenó a sus hijos. «No se muevan. Vuelvo enseguida». «Pero ¿y si tú tampoco vuelves?», gritó el pequeño, aferrándose a su ala. Leona lo miró, y en sus ojos vio el reflejo de su propia infancia, sola, abandonada,
gritando en la oscuridad sin respuesta. Esta vez no, susurró. Esta vez, vuelvo. Y alzó el vuelo, no con fuerza, sino con desesperación. Voló hacia el nido de la coruja, en lo alto del acantilado roto, donde el viento era más fuerte y el tiempo parecía detenerse. Llegó exhausta, con las alas sangrando por el esfuerzo, y cayó frente a la entrada de la cueva. «Necesito tu ayuda», gritó, con la voz quebrada. La coruja apareció en silencio, como siempre, con sus ojos dorados fijos en el alma de quien osaba llamarla. «Lo sé», dijo, sin sorpresa. «El desierto me habló. Mi padre y mi hijo están atrapados en la cueva del eco seco. La salida está bloqueada». «No está bloqueada», corrigió la coruja. «Está sellada». «¿Qué diferencia hay? Una puerta cerrada puede abrirse. Una sellada, solo se abre desde dentro». Leona sintió que el mundo se derrumbaba. «Entonces están condenados». «No», dijo la coruja, bajando lentamente hasta posarse frente a ella. «Están siendo probados». «¿Probados? ¿Por quién?» «Por la memoria». La coruja extendió una ala y señaló el pecho de Leona. «Tú también fuiste allí, hace años. Cuando tu madre desapareció, entraste en esa misma cueva buscando refugio. Y alguien te sacó». Leona parpadeó, confundida. «Sí, pero nunca supe quién fue. Solo recuerdo unas alas cálidas y una voz que decía, confía, aunque no veas». «Era él», dijo la coruja. «Tu padre». Las lágrimas brotaron sin control. «¿Por qué nunca me lo dijo?» «Porque el verdadero amor no busca reconocimiento. Solo quiere que sobrevivas». Leona bajó la cabeza, abrumada por la revelación. «Entonces, ¿qué hago ahora?» «Escucha», dijo la coruja. «Dentro de esa cueva hay un pozo antiguo. No de agua, sino de ecos. Lo que se dice allí resuena en el corazón de quien lo necesita escuchar. ¿Y si ya es demasiado tarde?» La coruja lamoró fijamente. «Nunca es demasiado tarde para amar. Solo para fingir que no importa». Leona volvió a volar, más rápido esta vez, con una nueva certeza ardiendo en el pecho. Cuando llegó al pie de la formación rocosa, el sol ya declinaba. Los dos pollitos seguían allí, mudos de miedo. «Mamá», susurró el pequeño. Oímos voces dentro. «¿Qué decían?» «Decían, confía». Leona se acercó a la grieta y puso el pico contra la piedra. «Padre», gritó. «Soy yo». Silencio. Luego, una voz débil, pero clara. «Leona, estoy aquí. Dile a tu hijo, que cuando salga, debe mirar al este. Allí, bajo la primera estrella, hay una raíz que aún vive. No hables como si no fueras a salir. Una pausa. Larga. Hija, si no salgo, no es el fin. Es el comienzo. Porque tú sabrás. Y ellos sabrán. Y eso es inmortal». Leona apretó los ojos, conteniendo el llanto. «Vuelve», susurró. «Por favor, vuelve». Y entonces, desde dentro, oyó un sonido. No era goteo. Era canto. El viejo gallo cantaba. Una melodía antigua, que Leona reconoció al instante. La misma que la había calmado en sus noches de infancia, la que creyó inventada por el viento. Ahora sabía la verdad. Y mientras el canto resonaba en la piedra, algo en el interior de la montaña crujó. Una fisura. Luz. Y luego, silencio. Total. Absoluto. Leona contuvo la respiración. «Padre», llamó, con un hilo de voz. Nada. Nada. Solo el crujido lejano de la piedra al enfriarse. Leona cerró los ojos. En su mente, volvió a ser aquella cría abandonada, gritando en la noche sin respuesta. El mismo vacío. La misma certeza de que el amor siempre se iba cuando más lo necesitaba. Pero entonces, un movimiento. Pequeño. Casi imperceptible. Una sombra se deslizó en la entrada de la grieta. «¡Ay!», gritó el pequeño, señalando. Leona avanzó, el corazón golpeándole las costillas como un tambor de guerra. Y entonces, entre la penumbra, apareció una figura. No era su padre. Era su hijo. El más pequeño salió arrastrándose, cubierto de polvo, con los ojos brillantes y una gota de agua aún fresca en el pico. «Mamá», gritó, corriendo hacia ella. Leona lo abrazó con tanta fuerza que ambos cayeron al suelo. «¿Dónde está tu abuelo?», preguntó, con la voz rota. El pollito bajó la mirada. «Me dijo que saliera primero, que él vendría después». «¿Después de qué?». «De abrir la otra salida». Leona lo miró, incrédula. «¿Qué otra salida?». «La que está al fondo, donde el eco se vuelve voz».
Antes de que pudiera preguntar más, un ruido sordo retumbó dentro de la montaña, como si algo enorme hubiera caído. «Padre», gritó Leona, lanzándose hacia la grieta. «No entres», gritó su hijo, agarrándole una pata. Él dijo que no. «Es mi padre. Y es mi abuelo», respondió el pequeño, con una firmeza que la dejó paralizada. «Pero él sabe lo que hace. Siempre lo supo». Leona se detuvo. Miró la oscuridad. Y en ese instante, recordó las palabras de la coruja. Lo que se dice allí resuena en el corazón de quien lo necesita escuchar. Entonces, cerró los ojos y escuchó. No con los oídos, con el alma. Y oyó su voz. No venía de la cueva. Venía de dentro. «Confía, aunque no veas». Las mismas palabras que la salvaron de niña. Ahora, las mismas que debía transmitir. «Vamos», dijo, levantándose, con una calma que no sentía pero que fingió por ellos. «Vamos al este». «¿Y si él no sale?», preguntó el mayor, con lágrimas en los ojos. «Entonces», respondió Leona, mirando al horizonte donde la primera estrella comenzaba a titilar, «haremos que su sacrificio valga la pena». Caminaron en silencio, guiados por esa luz tenue en el cielo. El pequeño iba adelante, repitiendo las instrucciones del abuelo. Bajo la primera estrella, hay una raíz que aún vive. Cuando llegaron, encontraron una hendidura en la tierra, cubierta de musgo seco. Leona la raspó con el pico. Y allí, bajo la costra de sal y polvo, latía algo verde. Una raíz. Húmeda. Viva. ¿Cómo lo supo?, susurró el mayor. Leona no respondió. Solo tocó la raíz con la punta del pico, sintiendo el pulso débil de la vida bajo sus garras. «Porque él escucha a la tierra», dijo al fin. «Y la tierra nunca miente». En ese momento, el viento cambió. Trajo un olor extraño. A lluvia. No era mucha. Solo una promesa. Pero suficiente para que los 3 pollitos alzaran la cabeza, con los ojos llenos de asombro. «¿Será verdad?», preguntó el pequeño. Leona miró hacia la formación rocosa, ahora lejana, oscura, silenciosa. «Sí», dijo, con una voz que por primera vez en años sonaba como esperanza. Porque él lo creyó primero. Y mientras la primera gota caía, suave, tímida, milagrosa, sobre sus plumas, Leona supo que, aunque nunca volviera a verlo, su padre seguía allí, en cada raíz que resistía. Húmeda, y bastó para que los 3 pollitos, por primera vez, dejaran de temblar. Se miraron entre ellos, sin palabras, pero con una conexión nueva. Algo había cambiado dentro de ellos durante las horas de oscuridad, de sed, de miedo compartido. Ya no eran solo hermanos. Eran sobrevivientes. «Tengo una idea», dijo el mayor de repente, con una voz más firme que antes. Leona lo miró, sorprendida. «¿Qué idea?». Él señaló hacia el norte, donde el terreno descendía en una pendiente suave cubierta de piedras planas. «Allí hay insectos. Los vi ayer, antes de la tormenta. Se esconden bajo las rocas cuando hace calor. Pero está lejos», dijo el pequeño. «Y el sol volverá mañana». «Entonces iremos ahora», respondió el mayor. «Mientras la tierra aún está fresca». Leona observó a sus hijos, y en sus ojos vio algo que la dejó sin aliento: iniciativa. No esperaban que ella les diera todo. Estaban dispuestos a buscarlo juntos. «Yo iré con ustedes», dijo. «No», intervino el del medio, con una calma inesperada. «Tú debes vigilar la raíz. Y, esperar». Leona sintió un nudo en la garganta. ¿Esperar a quién? Los 3 se miraron. Ninguno dijo su nombre. Pero todos lo pensaron. «Nosotros podemos hacer esto solos, mamá», dijo el mayor. «Abuelo nos enseñó que la familia no es solo quien te da, es quien camina contigo». Y sin esperar respuesta, los 3 se pusieron en marcha. Leona los observó alejarse, pequeños contra el vasto paisaje, pero erguidos, decididos. El mayor iba adelante, marcando el camino. El del medio escudriñaba cada piedra, buscando refugios. El pequeño, aunque cansado, cantaba suavemente, una melodía que Leona reconoció al instante, el mismo canto que su padre le había dado en la oscuridad. Ella se quedó junto a la raíz, acariciándola con el pico, bebiendo el rocío que aún brillaba en sus hojas nuevas. Y entonces, desde la formación rocosa, un sonido. Débil. Distant. Pero real. Un crujido. Como si alguien estuviera moviendo piedras. Leona se puso de pie de un salto. «Padre». Corrió, sin pensar, sin dudar, con el corazón latiendo como tambor de guerra.
Cuando llegó, la grieta estaba abierta, más ancha, como si algo grande hubiera forzado la salida desde dentro. Y allí, en el umbral, cubierto de polvo y sangre seca, con una ala rota y los ojos cansados, estaba él. «Vivo. Lo lograste», susurró Leona, cayendo de rodillas frente a él. Él sonrió, apenas un temblor en el pico. «No yo. Nosotros. ¿Dónde está mi hijo?» «Ya salió. Me dijo que confiaras en él». Leona lo abrazó, con lágrimas que esta vez sí cayeron, mezclándose con la lluvia recién nacida. «Nunca más te dejo ir. No me vas a perder», dijo él, apoyando la cabeza en su hombro. «Porque ya no necesito esconderme». En ese momento, los 3 pollitos regresaron, con picos llenos de insectos y hojas tiernas. Al ver al abuelo, corrieron hacia él, rodeándolo, tocándolo, asegurándose de que era real. «Sabíamos que vendrías», dijo el pequeño. «¿Cómo?», preguntó el viejo gallo. «Porque mamá nunca dejó de mirar hacia allá», respondió el mayor, señalando la montaña. «Y nosotros aprendimos a mirar donde mira ella». El viejo cerró los ojos. «Entonces, ya están listos». «¿Para qué?», preguntó Leona. «Para la 7ª prueba». «¿La confianza?». «No», dijo él, mirando a los 4. «La herencia. Porque en el desierto, lo único que sobrevive a las 7 sequías, no es el más fuerte. Ocupada buscando salvarlos, que casi los pierde por no ver quien ya los protegía». Se detuvo bajo la luz tenue de la luna y miró sus alas. Estaban rotas, no por las tormentas, sino por la carga de creer que debía hacerlo todo sola. «¿Por qué lloras?», preguntó una voz suave desde la oscuridad. Era su padre. Se había levantado sin hacer ruido, apoyándose en una roca para no caer. «Porque fui ciega», dijo Leona, sin mirarlo. «Pensé que si me iba, los salvaría. Pero si no hubieras estado tú, habrían muerto», terminó él, sin suavizar la verdad. «Sí». Leona cerró los ojos. «Entonces, ¿todo lo que hice fue inútil?». «No. Fue necesario». Se acercó a ella, lentamente, como si cada paso doliera más que el anterior. «El desierto no prueba tu fuerza, hija. Prueba tu humildad. Y tú, tuviste el coraje de irte. Pero también el de volver. Eso es raro. Más raro que el agua en esta tierra. Pero al volver, no los encontré. Pensé que los había perdido para siempre. Y en ese momento», dijo él, con voz grave, «sentiste lo que yo sentí cuando te dejé». Leona lo miró, con los ojos llenos de lágrimas. «Sí. Entonces ahora entiendes». Un silencio largo se instaló entre ellos, solo roto por el crujido de la tierra al enfriarse. «¿Por qué? ¿Nunca me dijiste que fuiste tú quien me sacó de la cueva cuando era niña?», preguntó al fin. «Porque si te lo decía, habrías dependido de mí. Y el desierto no perdona a quienes no aprenden a caminar solos. Pero ahora no estás sola. Y ellos tampoco». Miraron hacia donde los 3 pollitos dormían. El pequeño se movió en sueños y murmuró: «Abuelo, cuéntame del río». El viejo gallo sonrió. «No hay río», susurró. «Pero algún día, lo habrá». Leona sintió un nudo en la garganta. «¿Crees que sobreviviremos a la 7ª sequía?». «No se trata de sobrevivir», dijo él. «Se trata de dejar algo que valga la pena recordar». En ese instante, el viento cambió. Trajo un olor extraño. A humedad profunda. A promesa. «Llueve otra vez», dijo Leona, alzando el pico hacia el cielo. Pero no era lluvia. Era rocío. Denso. Persistent. Y entonces, desde lo alto, una sombra descendió en silencio. La Coruja. Aterrizó frente a ellos, con los ojos brillantes como 2 lunas gemelas. «El desierto ha hablado», dijo, con voz grave. «La 7ª prueba comienza al amanecer». «¿Qué debemos hacer?», preguntó Leona. «Lo que siempre han hecho, confiar. Pero esta vez, no en uno solo. En todos». Miró a los pollitos, luego al viejo gallo, y finalmente a Leona. «Porque el verdadero milagro no es el agua que cae del cielo». Hizo una pausa. «Es el amor que se pasa de generación en generación, aunque nadie lo vea». Y con esas palabras, la coruja alzó el vuelo y desapareció en la noche. Leona miró a su padre. «¿Estás listo?». Él asintió, con una calma que solo da haber enfrentado 7 veces el abismo. «Siempre lo he estado». Y mientras el primer rayo de sol asomaba en el horizonte, tiñendo el mundo de Leona ya estaba despierta, vigilando a sus hijos mientras el rocío aún brillaba en sus plumas. El viejo gallo, sentado junto a la raíz viva,
Observaba el horizonte con una calma que no era resignación, sino preparación. Hoy es el día, dijo, sin mirarla. ¿Cómo lo sabes? Preguntó Leona, aunque ya lo sentía en los huesos. Porque el aire huele a despedida, y a comienzo. De pronto, un sonido rompió la quietud. No era viento. No era animal. Era canto. Débil al principio, luego más fuerte. Venía del este, desde las dunas más altas. Leona reconoció esa melodía al instante. Era la misma que su padre le cantaba en sueños cuando era cría. La que creyó inventada por el viento. ¿Lo oyes? Susurró el viejo gallo. Sí, pero no eres tú quien canta. Él negó lentamente. No, es él. ¿Quién? Tu hijo. El mayor. Leona Gyro. Y allí estaba, de pie sobre una roca plana, con el pico alzado hacia el cielo, cantando con una voz que no era solo suya, sino heredada. Los otros dos pollitos se despertaron y corrieron hacia él. ¿Qué haces? Preguntó el pequeño. Llamo a la lluvia, respondió el mayor, sin dejar de cantar. Pero la lluvia ya vino, dijo el del medio. No la que importa, intervino el viejo gallo, acercándose con esfuerzo. Esta no es para mojar la tierra. Es para despertarla. Leona los observó, con el corazón latiendo como si fuera a estallar. Porque en ese canto, escuchaba no solo a su hijo, sino a su padre, a su abuelo, a todos los que habían caminado el desierto antes que ellos. ¿Por qué ahora? Preguntó, con la voz temblorosa. Porque la séptima prueba no es contra la sequía, dijo el viejo. Es contra el olvido. Y entonces, algo increíble sucedió. Desde las grietas del suelo, pequeñas hojas verdes comenzaron a emerger. No eran plantas nuevas. Eran las mismas que habían estado dormidas durante 7 años, esperando una señal. «Miren», gritó el pequeño, señalando el suelo. La tierra responde. Leona miró a su padre, con los ojos llenos de lágrimas. ¿Es esto, el milagro? No, dijo él, con una sonrisa triste. El milagro fue que ustedes creyeran que valía la pena intentarlo. En ese momento, el canto del mayor se detuvo. Abuelo, dijo, bajando de la roca. ¿Qué hacemos ahora? El viejo gallo se acercó a él, y con una ternura que nadie le había visto jamás, rozó su cabecita con el pico. Ahora, enseñamos a los demás. ¿A los demás? Sí. Hay más familias escondidas en las dunas. Más crías hambrientas. Más madres que creen que están solas. Leona entendió. ¿Quieres que compartamos la raíz? No solo la raíz, dijo él. La memoria. La canción. La fe. Pero, ¿y si no nos creen? Entonces cantaremos más fuerte, respondió el mayor, con una firmeza que dejó a todos en silencio. El viejo gallo lo miró fijamente. ¿Estás listo para ser guía? No, dijo el pollito. Pero lo haré igual. Y en ese instante, Leona supo que su hijo ya no era un crío. Era portador. Portador de una historia que no terminaría con ellos. Vamos, dijo, alzando las alas. Llevemos la canción al valle. Y así, bajo un sol que ya no quemaba sino que bendecía, los 5, la madre, pero el viejo gallo caminaba más lento. Cada paso era un esfuerzo. Su ala herida arrastraba polvo, y su respiración sonaba como hojas secas al crujir. Padre, dijo Leona, acercándose. Descansemos un momento. No hay tiempo, respondió él, sin detenerse. El valle nos espera. Pero tú no puedes seguir así. Él se detuvo entonces. Se giró hacia ella, con los ojos nublados pero brillantes. Leona, ¿recuerdas la primera vez que te dejé? Ella bajó la mirada. Sí. ¿Y sabes por qué lo hice? Porque creías que así me salvarías. No, dijo él, con voz suave pero firme. Lo hice porque sabía que un día tendrías que aprender a confiar, no solo en mí, sino en ti misma. Leona sintió un nudo en la garganta. Y ahora debes confiar en ellos, señaló a los 3 pollitos, que iban adelante, señalando rastros, compartiendo insectos, cantando en voz baja la melodía ancestral. Porque yo ya no estaré siempre. No digas eso, gritó ella, con lágrimas en los ojos. Acabas de volver. Volví para esto, dijo él, tocando suavemente su pecho. Para que sepas que el amor no se mide en días, sino en actos. Y mi último acto es entregarte lo que siempre fue tuyo, la certeza de que nunca estuviste sola. En ese momento, el mayor de los pollitos regresó corriendo. Mamá, abuelo, gritó, con los ojos brillantes. Hay alguien más allá de las rocas.
Leona y su padre intercambiaron una mirada. ¿Quién? Preguntó el viejo gallo. Una gallina, con 4 pollitos. Están débiles, pero vivos. Leona sintió que el mundo se detenía. ¿Cómo saben que estamos aquí? Escucharon el canto, dijo el pequeño, apareciendo detrás de su hermano. Dijeron que creyeron que era el viento, pero sus crías reconocieron la melodía. El viejo gallo cerró los ojos. Una lágrima, real y brillante, surcó su mejilla arrugada. Entonces, ya comenzó. ¿Qué comenzó? Preguntó Leona. La cadena. Se acercó a los 3 pollitos y los miró uno por uno, como si grabara sus rostros en su alma. Ustedes ya saben lo que deben hacer. ¿Compartir la raíz? Preguntó el del medio. No solo la raíz, dijo el abuelo. Compartan la historia. Díganles que hubo un gallo que se quedó. Que hubo una madre que se fue para volver. Que hubo crías que aprendieron a cantar antes de saber volar. Pero, ¿y si no nos creen? Insistió el pequeño. Entonces canten lo más fuerte, repitió el mayor, con la misma firmeza de antes. El viejo gallo asintió. Luego miró a Leona. Es tu turno. ¿Mi turno de qué? De dejar ir. Leona sintió que el suelo se abría bajo sus patas. No puedo, si puedes. Porque ya no eres la cría abandonada. Eres la raíz. Y en ese instante, algo en su interior se rompió, y floreció. Miró a sus hijos. Ya no eran frágiles. Eran fuertes. Sabios. Listos. Vayan, dijo, con una voz que apenas reconoció como suya. Yo, los alcanzaré. Los 3 dudaron. Prométenos que vendrás, dijo el pequeño. Leona miró a su padre. Él asintió en silencio. Lo prometo, dijo. Porque ahora sé que el amor verdadero siempre encuentra el camino de regreso. Y mientras sus hijos corrían hacia la nueva familia, llevando consigo la canción, la raíz y la memoria, Leona se quedó junto a su padre, viendo cómo el desierto, por primera vez en 7 sequías, comenzaba a sanar. No coó con silencio. Un silencio tan profundo que hasta el viento pareció detenerse. Y luego, una brisa. Suave, fresca, cargada de un olor que Leona no había sentido desde su infancia. El aroma de la tierra al recibir la primera lluvia después de una larga sequía. Miró a su padre. Él también lo sintió. Cerró los ojos, como si aspirara no solo el aire, sino el alma del mundo. Llegó, susurró. ¿La lluvia? Preguntó Leona, con la voz temblorosa. No, la bendición. Y entonces, como si el cielo hubiera escuchado su nombre, una gota cayó. Solo una. Pero fue suficiente. Cayó sobre la frente del viejo gallo, deslizándose por su pico arrugado como una lágrima del cielo. Él no la secó. Solo la dejó correr, como si aceptara por fin el perdón que tanto tiempo había rechazado. ¿Por qué ahora? Preguntó Leona, mirando al horizonte, donde las nubes comenzaban a tejerse en hilos plateados. Porque ellos creyeron, dijo él, señalando hacia donde sus hijos habían desaparecido entre las dunas, llevando la canción a otros. Y cuando alguien cree, el desierto responde. Otra gota. Luego otra. Pronto, el suelo comenzó a oscurecerse, no con sombra, sino con humedad. Las grietas se cerraban lentamente, como labios sedientos que por fin encontraban alivio. Leona se arrodilló y tocó la tierra con el pico. Estaba tibia. Viva. ¿Sentiste esto alguna vez? Preguntó. Sí, respondió él. La noche en que naciste. Ella lo miró, sorprendida. ¿De verdad? Llovió apenas 1 hora. Pero fue suficiente para que tu madre plantara una semilla bajo el almendro. Dijo que si sobrevivías tú, sobreviviría también la esperanza. Leona sintió que el corazón se le salía del pecho. ¿Y la semilla? Él sonrió, con una ternura que nunca le había visto. Mira a tu alrededor. Y entonces lo entendió. La raíz viva. La que sus hijos habían encontrado bajo la primera estrella. La que ahora alimentaba no solo a su familia, sino a otras. Era esa semilla, plantada en la 7ª sequía anterior, regada con lágrimas. Y ahora, floreciendo. Todo está conectado, susurró. Sí, dijo él. El amor no se pierde. Solo así transforma. En ese momento, desde las dunas, regresaron sus hijos. No solos. Detrás de ellos venía la gallina desconocida, con sus 4 pollitos, y tras ellos, otros más. Un grupo pequeño, pero creciente. Todos con los ojos brillantes, todos cantando la misma melodía. «Mamá», gritó el mayor. Nos escucharon. Leona corrió hacia ellos, abrazándolos uno por uno,
contándolos, asegurándose de que estaban bien. ¿Y la raíz? Preguntó. La compartimos, dijo el del medio. Y ellos trajeron semillas de su propio valle. El viejo gallo se acercó, apoyándose en una roca, pero con la cabeza erguida. Bien hecho, dijo, con voz débil pero firme. La gallina extraña se acercó a él y se inclinó ligeramente. Gracias, dijo. Por la canción. Por no dejar que el desierto nos olvidara. Él no respondió. Solo asintió. Y entonces, mientras la lluvia comenzaba a caer con más fuerza, suave, constante, misericordiosa, todos se reunieron en círculo alrededor de la raíz viva. No hubo palabras. Solo presencia. Solo calor compartido. Solo el sonido de la tierra bebiendo, de las crías respirando, de un viejo gallo que por fin podía.